Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu as-sa'adatal haqiqiyata fid dunya wal uqba. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wahin, amma ba'du. Sebelum melanjutkan kajian kita, terlebih dahulu mari bersama-sama membaca doa ta'alum. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wamsur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban li qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaimam bila zawali ya mubdi'am bila misali lakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Humul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ata alaina min barakatihi, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi qad alimtu bi ikhtilafil asari wa tanakkulatil atwari anna muradaka minni an tata'arrafa alayya fi kulli syai'in hatta la ajhalaka fi syai'in
Ilahi kullama akhrosani lu'mi antaqadi karamuka wa kullama ayasatni awsofi atma'atni minanuka. Ilahi duh pangeran kula, qad alim tu teman-teman bos ngerti sapa kula biikhtilafil asari kelawan gonta gantine labet. Labet iku ya keadaan makhluk yang diberi potensi oleh Allah itu silih berganti. Saiki iso sesuk ora iso. Wa tanaqqulatil atwari lan ngolah ngaliye pindah-pindahe pira-pira hubungane keadaan. Al-atwar dia ada semacam atwar itu posisi, peran, situasi pada periode tertentu, itu namanya taur. Jadi berpindah-pindahnya posisi kita, berpindah-pindahnya atwar, hubungannya keadaan, semua itu sebenarnya ada maksud dari Allah. Bisa dimengerti bahwa anna muradaka, dan sak temene kersa panjenengan mini saking kula iku anta ta'arrafa ing yen to paring pengertian sapa panjenengan alaya ing atase kula fi kulli syai'in ing dalem sekabehane suwiji-wiji. Hendaknya sebenarnya ada tujuan perbedaan keadaan, perpindahan situasi yang kita alami itu sebenarnya bentuk pemberitahuan dari Allah mengenai kekuasaan Allah. Hatta la ajahala sehingga mboten bodho sapa kula ka ing panjenengan. La ajahala, jangan sampai kita tidak mengenal. La ajahala yaitu orang mengenal sapa kula ka ing panjenengan fi syai'in dalam suwiji-wiji. Mestinya seperti itu. Jadi kalau kamu melihat apa saja, memandang apa saja, mengalami apa saja, jangan sampai kamu tidak mengenal Allah yang membuat keadaan itu. Ilahi do pangeran kula kulama akhrosa, saben-saben pun bungkem dadekno rawani omong. Akhrosa itu membuat bisu. Setiap kali saya nggak berani bicara, mergo dibungkem lukmi oleh apa jenenge lukmun, mau sing diterangno lukmun kuwi membalas sesuatu tidak sesuai, mengimbangi sesuatu dengan imbangan yang tidak sesuai. Diluki salam iso, diwehi malah jereke ngrepoti, ngono kuwi jenenge lukmun, tidak tahu diri. Setiap kali keburukanku itu membuat saya nggak berani omong, wis isin banget ya ono ya ini kok elek terus gak wani omong, tapi
antoko mongko ndadekaken bisa ngomong ni ing kula apa karamuka kemuliaan kemurahan panjenengan. Setiap kali saya ingin berhenti tidak mau ngomong karena malu, ternyata saya harus ngomong juga karena saya butuh panjenengan. Jadi yo isin bolak-balik diparingi ora syukur, diperintah ora tandang. Tapi setiap kali itu pula menyadari akan kemurahan Allah, maka lalu kita berani ngomong, berani berdoa. Wa kullama ayastani, lan saben-saben dadekno putus asa, ayasat. Wa kullama ayasat, lan saben-saben dadekno putus asa ni ing kula apa ausofi sifat kula, sifat yang lemah, sifat yang tidak mampu, sifat kebodohan seperti ini. Nek ndelok kuwi gak ada harapan. Iya ora iso apa-apa, berharap apa. Tetapi seketika melihat anugerah Allah, maka kita berani berharap. Atma'at mongko dadekno berharap, berani berharap ni ing kula apa sing dadekno berharap minanuka anugerah panjenengan. Ya orang itu sebenarnya kalau yang dilihat diri sendiri, maka yang muncul adalah ketidakmampuan dan tidak ada harapan. Tapi kalau melihat kemurahan Allah, melihat anugerah Allah, maka muncul harapan, karena Allah itu selalu memberi anugerah yang tak terbatas. Di sini ada semacam pembahasan penyadaran pada diri kita bahwa silih bergantinya kejadian, yang selalu ada kejadian. Kita hidup itu selalu menghadapi sesuatu yang baru, kejadian yang baru. Umpamane enek ketiga moro berubah jadi rendeng, enek bengi berubah jadi rino, enek padang berubah jadi peteng, enek adem berubah jadi panas. Begitu pula situasi kondisi yang dialami manusia di dalam menghadapi ini semua. Ada kesulitan, ada kelonggaran, ada kesentosaan, ada apa ya, ada bala, ada mudah, ada sulit. Semuanya itu adalah merupakan penampakan mazahirus sifat al-katsirah wa kamalat al-mutanawwi'ah. Semua ini sebenarnya menunjukkan atau memberitahu, menampilkan sifat-sifat Allah yang banyak sekali, yang tak terhingga, dan kesempurnaan yang bermacam-macam. Sehingga kalau kita mau sadar, apa yang kita lihat ini adalah undangan dari Allah, panggilan dari Allah. Nek gelem angen-angen, tapi setiap sampean melihat apa saja di situ itu ada, kalau boleh disebut ucapan, ya ucapan, ada panggilan yang memberitahu kepada kita bahwa kabeh itu dumuni sajane. Kuwi iki sajane omong karo kowe, Mas. Aku iki nek sing gawe lho jenenge Allah. Cara-cara kowe paham lho. Wit-witane do ngomong ngono kuwi. Watu-watu kabeh kudu ngomong. Aku iki enek sing gawe lho Mas, sing gawe Allah. Tapi kan kowe gak ngreken, dadi ora mbok angen-angen. Jadi apa sajalah, baik itu berupa perubahan benda-benda,
maupun situasi kondisi yang sedang kamu alami itu semua merupakan ta'aruf dari Allah. Seakan-akan Allah itu memperkenalkan diri lagi loh, kenal lo ya aku sing gawe kowe iki. Nek kowe lara ya kenal lo ya aku pangeranmu sing gawe loromu. Sebenarnya setiap kali ada perubahan seperti itu. Jadi semua ini bisa dipakai semacam mir'ah, merupakan apa ya, alat untuk melihat agar menjadi lebih jelas mengenai sifat-sifat Allah, agar menjadi lebih jelas mengenai penampaan sifat-sifat Allah. Jadi apa yang harus kita sadari, bahwa kekuasaan Allah itu tidak bisa ditolak. Apa-apa sing wis digawe dadi apa ya ora iso dadi apa liyane. Enek barang digawe dadi watu ya ora iso dadi banyu. Nggak enek sing iso menolak apa yang dikehendaki Allah. Jadi setiap saat Allah itu molak-malik perubahan ini, ya itu tadi yang disebut dari ketika rendeng awan bengi panas adem sak teruse sing diperasaan Allah iso beda-beda bunga susah, itu semua merupakan tampilan apa jenenge, segala sesuatu itu menampilkan kekuasaan Allah, artinya tampilan dari kekuasaan Allah. Di situ ada pengertian mendalam yang sudah disampaikan oleh Allah dalam surat Ar-Rahman, kulla yaumin huwa fi sya'an. Kula yaumin ing dalam saben-saben dina wa utai Gusti Allah iku fisaan ing dalam ngurusi segala sesuatu. Rusak mulai sing cuwilik, nyamuk, laler, semut, sampai menungso, sampai bumi langit, sampai seluruhnya berputar, bergerak dengan keistimewaan masing-masing, dengan kekhususan masing-masing. Itu semua diurus oleh Allah. Walaupun secara penampakan seakan-akan itu diurus oleh makhluk, ya, seakan-akan enek wong kerja terus oleh duit, enek wong apa bekerja keras selalu mendapatkan hasil. Walaupun secara penampakan seperti itu, tapi kalau diurut secara hakikat, sebenarnya itu hanya sekedar tanda-tanda saja. Maksudnya apa nek ngarani? Kayak contoh ini, tulisan sing enek ning surat kepada yang terhormat Bapak Ibu guru di kelas. Kuwi sing teka ning ngarepe Bu Guru kuwi tulisan apa bocah? Sing dipandeng Bu Gurune kuwi tulisan. Tapi sing duwe karep iku tulisan kuwi apa sing nulis? Lah kuwi jenenge apa lek ngono kuwi? Madzahir, itu namanya unwan, alamat. Nah, jadi walaupun sing hadir kuwi tulisan, tapi sakjane sing ditangkep oleh yang melihat tulisan itu karpe tulisan apa karpe sing nulis. Ada lagi dan kalau lucu lah buat angan-angan. Enek tulisan putri kanan, putra kiri, ditulis enek panah. Kuwi jane kok terus do manut. Ya, manut delok tulisan sing putra rono beloke, sing putri rono beloke kok do manut. Kuwi jane manut tulisane kuwi apa manut karepe sing nulis?
Nah itu yang seringkali kita tidak sadar. Jadi kalau melihat apa saja ada tulisan wujud ini seperti tulisan itu saja ini orang kok menungsane apa barangnya gue sing duwe karep, tapi ku nuruti karsane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu hanya sekedar tanda-tanda yang bermacam-macam untuk mengetahui keagungan sifat Allah, mengetahui keindahan ciptaan Allah, untuk mengetahui kebesaran nikmat Allah, sehingga yang kita harapkan adalah dari semua yang kita lihat ini kita berharap bisa mensikapinya dengan sikap yang cocok dengan yang dikehendaki oleh Allah. Itulah yang disebut kebenaran. Jadi ojo sampai mandek berhenti pada penampilan dohir sehingga buat delok moto, tapi hendaknya masuk di dalam perasaan hatimu, kesadaran pemikiran dan kedalaman keimananmu bahwa apa saja ini ada yang namanya pencipta yang membuat ini semua. Jadi tulisan itu sebenarnya ada maksud dari yang menulis, ciptaan ini ada maksud dari yang menciptakan, memberitahu mengenai keagungan, memberitahu mengenai keindahan Allah, sehingga kita jangan sampai menjadi tidak mengenal Allah. Ya lucu toh, upamane enek wong maca tulisan terus sing didelok tulisane tok, terus ora percaya lek enek sing nulis. Kuwi kira-kira waras ora ngono. Jadi upamane ning jero isine surat kuwi enek, dengan ini saya mohon izin untuk tidak ikut belajar karena saya sedang sakit. Menurut sing ngedigawane rumah sakit suratnya apa sing nulis. Nah itu namanya, kalau orang sadar apapun yang dihadapi ini sekedar hanya tulisan, ini adalah ciptaan Allah, tapi ciptaan ini sebenarnya ada yang menciptakan, ada yang berkehendak. Itu jangan sampai lepas. Jadi intinya yo saora-orane iki pancen yo kelemahan menungso piye yo. Nek delok ngono kuwi kan awake dhewe kaya isih kurang akeh. Delok keadaan yang bisa membuat kita lalu ingat Allah itu kan sering laline apa sering ngilinge. Ayo jajal, wis gampang-gampangan ae. Kowe lek dolanan game ngono kok. Sing mbok utek-utek kehebatane game kuwi apa kelingan Allah aja. Yo beras Allah kira nyantol. Sehingga sebenarnya kita ini seringkali masuk dalam nenggone makalah Al-Hikam yang awal-awal dulu. Kita ini seringkali termasuk orang yang kehabisan setrum iman sebenarnya. Awazahul anwar, orang kelingan Allah blas, ngalami keadaan ya ora kelingan Allah, melihat keadaan ya ora kelingan Allah, mengharapkan suatu keadaan ya ora kelingan Allah, sudah menerima banyak hal dari Allah ya ora kelingan Allah, arep mangan ya ora maca bismillah, ya mergo saking lesune terus ora kelingan Allah blas. Sing ana wah iki nek panganan enak blas ora kelingan Allah, bahwa panganan itu didatangkan Allah blas ora nyantol. Terus bangsa mangan rasane seger enak ngono kuwi ya ora kelingan Allah. Lek kuwi enak sing gawe Allah, padahal seringkali dikai alangan sithik ngono.
mangan sak puluhan 20-an enak keri-keri keselek rine iwak ngono ya wis dadi gak enak. Iya toh? Nah, bangsa wis bermangan yo lali pisan ora muni alhamdulillah. Orang yang demikian ini orang yang sama sekali tidak punya setrum iman kepada Allah. Ngalami orang muni Allah, melihat sesuatu gak kelingan Allah. Ndek arep lunga ya ora njaluk tulung ning Allah, arep mangan ya ora muni bismillah, bar mangan ya ora muni alhamdulillah. Wong ngono kuwi blunus blas cara HP ngono, ces-cesane entek, sinyale gak enek. Ngono wis. Tapi ora muni blas. Ya, mestine lek di SMS kudune ya enek lah paling gak. Mbok apa tuli-tuli kudune enek iki ora. Mergo apa? Gak ana sinyal, gak ana ces-cesane, gak ana baterene. Lah menungso sing ngono kuwi ya padha karo HP bonyok ngono kuwi. Dicas ya ora kena, dijak ngaji ora nyantol, dituturi ora mendol, wis pokoknya peteng dedet, gak ada suatu kesadaran sedikit pun mengenai Allah. Itulah yang dimaksud apa itu tadi, la ajhalaka. Jangan sampai keadaan yang kita alami ini membuat kita ini bodoh, tidak mengenal Allah. Sudah. Selanjutnya Syekh Athaillah menyatakan dalam munajatnya, ilahi kulama akhrosani lu'mi antokoni karomuka wa kulama ayastani ausofi atma'atni minanuka. Setiap kali keburukanku itu membuat aku terdiam, gak berani ngomong, tetapi kemurahanmu telah membuat saya bisa ngomong. Setiap kali ayasatni ausofi, setiap kali sifat-sifat kejelekanku itu membuat saya gak punya harapan, tetapi ketika melihat anugerahmu ternyata itu sangat layak untuk diharapkan. Nah, ini ada penjelasan lagi mengenai tadi apa? Al-lu'mu. Apa itu al-lu'mu? Al-lu'mu itu menerima, menghadapi kebaikan dibalas dengan kebalikannya. Diapii tapi males elek, ya. Diberi jasa dia malah berbuat jahat. Nyoleh kakai linggis, digunatur pari, apa digunatur wit-witan kono, lah kok malah dienggo maling. Ini jenenge dikai apik malah dienggo. Nyoleh kakai pikiran sehat, golek ilmu, tafakur, lah kok pikiran sehat malah tinggu berbuat jahat karo wong nakal, mau mikir ya piye bisane aku ini ora usah melok nyambut gawe tapi ora akeh tak nyolong ae. Lha iki cerdas sing mikire cerdas, tapi cerdas sing kebalikan dari tujuannya. Ya jane njaluk diapane. Apa baterene entek apa piye? Lah iya datnyeng. Pada sebenarnya manusia itu sebenarnya harus benar-benar punya apa wong Jawa ngarane tahu diri. Tahu diri kuwi lek diapiki wong ya malah sampe ngono ta. Lek dikai jasa karo wong ya paling kaya matur nuwun lah, ora iso males. Nggih matur nuwun, minimal mengakui itu. Lah kita ini seringkali menerima sesuatu dari Allah tapi orang mengakui, minimal kowe ra ro lek iku saka Allah. Ya ngono lho, sing sering kan ngono. Lek kowe sukses nyambut gawe oleh duit ya banyak aku ya oleh duit ora kok
Allah sing maringi itu ora iso ngono kuwi. Nah itu namanya apa? Al-lukmu. Jadi manusia itu hendaknya memposisikan diri sesuai dengan apa tugasnya dia diciptakan. Apa tugasnya? Beribadah. Nah tugasnya ibadah terus diguliane, lha iku jenenge padha karo duwe mripat mesine dienggo ndelok. Lah iki duwe mripat dienggo mangan. Ya perih kabeh mripate. Mripate dienggo ndelok, ya. Mripat dienggo ndelok, lah kok menut jare mripat. Sing ora sambel dhisik aku kok kudune sambele diwenehi aku jare mripat.